poso. May igwa po kaming poso diyan sa likod kang harong. Dati kang dait pa kaming poso, nagkukuha sa mga bubon. Sa ate, sa mga bubon, tapos may bumba man sa mga dipwel. Ito. Tapos may sagurong. Yan ang kadakla na pigakwaan. Kang panahon, madumang ka, malakaw ka mga siguro kabangang kilometro na lalakawon mo o kaya nga mga 300 meters, arog ka yan, ang lalakawon mo, maarok. Kulaon pong tabang ining water system na ining tinawag ako Bicol ta. Pati po so pag inom ani una kami nagkukuha. Kumbaga parang guminian so mi sa tubig dahil sa ining tinawag ining ako Bicol. Mas maray po ngunyan tad. Kumbaga nagianan talaga kami. Bako lang kami kundi subilog na barangay Maslog na dating hirap talaga sa tubig. Nakulaon pong tabang, nakulaon na bagay. Sa ngunyan po, ang nagkikinabang niya nasa sirang sityo, saro, uwa, tulo, 4 na sityo. West and East San Jose, Sentro, ngunyan kaming taga-sentro, yaon duman, Kuliki, yaon man duman. Kung sa kaimportante, dakula ununo na importante hunon talagang marahay ta. Dahil po digdi, yun na nga ito, guminian po so sa muyang rual daw na Tapos syempre, ang tubig bagay importante hunon sa tuya, napagian po so sa muyang buhay. Dahil sa ngunyan, samantalang ngunyan, uyan na araniho na sana. Kaya, so may mga motor, may mga tricycle, so may mga lunadan na jeep, yaon sinda nakak-arani mas makaarok. Nagpapasalamat po kami ang Bilog na Barangay Maslog sa Ako Bicol Party List sa panginginutan ni Congressman Pido Garbin Asini Saldico. Dakulaon pong pasasalamat sa inyo. Dahil po sa tinausa mo yung ini po nganing water system na ini na pinalaag niya digdi sa mo yung barangay. Hali po sa bilog na konseho kang Maslog, sa panginginutan ko po bilang barangay captain. Ang dakulaunon pong pasasalamat kay Kong Pido kasi Kong Saldi ko, kang AKB party list na natawan kami. As in, sa madaliw na pag-agad may natawan tulos nila kami kitabang kaining manungod sa tubig. Salamat tunununon, dakulaunon pong salamat, dakulaunon po ining tabang sa muya sa mga residente kang Maslog. Salamat po.